Turismisuvi Tallinnast tuleb nukker. Hotellides on broneeringuid vähe ning seis on kehvem kui eelmisel hooajal. Valminud on linnahalli uued tulevikuvisioonid. Uurime, milline neist võiks ka päriselt realiseeruda. Tere tulemast vaatama Tallinna uudiseid. Tallinna hotellides valitseb tühjus. Broneeringuid tehakse vähe ja olemasolevaid tühistatakse. Eelolev suvi tõotab Tallinna turisminduses tulla veelgi kehvem kui eelmine. Kui veebruaris vaatas turismisektor suvele optimismiga ning lootis rohkem broneeringuid, siis tänaseks on see haihtunud. Paari kuuga toimusid olulised muutused. Aprilli kiirstatistika ütleb, et tegelikult Tallinnas ka aprillis juba oli käive keskmiselt toa kohta cirka 10% madalam kui eelmisel aastal. Ehk see tegelikult ikkagi on üsna katastroofiline. Suvekuud ei saa olema hotellidele kerged. Arvestades üldist kulubaasi, peaksid ööbimiste hinnad tõusma, et see peletaks viimasedki külastajad. Tallinna põhjal on see, et hinnad on pigem samad. Ja siin mingiteks periodiks on hinnad isegi alla toodud, et lihtsalt tekitada sellist nagu sularaha voogu, millega oma laenusid teenindada ja palkasid maksta. Radisson Collectioni kommertsdirektor tunnistab, et tänases olukorras on hotellidel keeruline lähituleviku ennustada. Praegu viimaste kuude trend näitab seda, et tellimused tulevad suhteliselt viimasel hetkel, kaasa arvatud suured rühmatellimused, et meil on üsna raske praegusel hetkel ennustada, kui meie lähikuud välja näevad. Turismisektor taastub end vaevaliselt. Lähenevate suve silmas pidades võiks hotellides broneeringuid rohkem olla. Kui me vaatame, mis nende osakaal ööbimistes üldse kokku on, siis tegelikult see aitab pigem vähe. Et meil on väga vaja, et soomlased tuleksid tagasi, meil on kindlasti vaja, et ka kohalikud inimesed reisiksid rohkem. Aga seda me praegust ei näe. Siia tulev turist peab arvestama enamasti ühe lisaööga. Lennukid saabuvad Tallinna õhtuti ja lahkuvad varahommikul. Kuna me Kesk-Euroopast oleme ühe tunni ida poole, siis vastu aega lennates alati lennufirma kaotab ühe tunni. Ja see üks tund on see, mis meid mõjutab, ehk siis lennud peavad minema alati hommikul vara ja tulevad sisse õhtul hilja. Keeruline on olukord restoranide poolel. Siingi on tagasilöögid suured. Mõned restoranid on siiski uksed sulgenud ja loomulikult see käibemaks on väga tõus mingil määral põhjustas seda. Kas paistab tunneli lõpus valguskiir, on keeruline öelda. Tahaks öelda, et paistab, aga pigem paistab meil järgmise aasta alguses käibemaksu tõusmajutusele, nii et ei. Kui valmis olete teie kriisiks? Päästeametil algas kampaania Kriisis kuula riiki, mille raames tutvustatakse erinevaid ohuteavituskanaleid nagu SMS, sireenid ja raadio. Lisaks kõige käepärasem vahend info saamiseks on ka ohuteavituse juhend, mis jõuab hiljemalt 1. juuliks kõigi Eesti elanike postkasti. Kõige värskemat infot ohu olukorra kohta saab veebilehelt kriis.ee ja riigi info telefonilt 1247. Eesmaaspäeval alanud kampaania on üleriigiline ja seda võib märgata nii linnaruumis välireklaamina, televisioonis, trükkimeedias, ühismeedias ja raadiokanalites. Me näeme, et inimeste teadlikkus ja tarkused on kasvanud, aga valmistumine ise sinna juurde tulnud ei ole, nii et meie oluline roll ja sõnum on see, et inimesed hakkaksid rohkem reaalselt valmistuma. Olemas võiks olla ühe nädala kriisivarud, toit, joogivesi, ravimid ning kokkulepped kriisi korral toimimiseks. Kriiside puhul räägime nii loodus kui keemiaõnnetustest, elektrikatkestustest, tormidest kui ka potentsiaalsest sõjaohust. Tallinn on viimased aastad tegelenud kriisideks valmistusega üsna süviti. Tõsid on, ega me siis ekstra midagi nagu ei tee. Pigem on see, et oleme oma koostööpartnerite labiks kriisideks valmistumine. Nii päästeamet, nii politseipiirivalveamet. Ja omalt poolt siis teeme kõik seda, et Tallinna enda elanik saaks kriisiks valmis. Viime läbi eraldi koolitusi selle jaoks, nõustame korteri ühistuid, et kui see kriis käes on, mida siis inimene tegelikult tegema peakski. Sügisel 18. kuni 22. novembrini toimub kaitseväe korraldatav õppus Decisive Lancer, mille stsenaarium on, et Eestit rünnatakse lõunast ja idast. Põhjapäästekeskus soovib õppusse kaasata Harjumaa kõik 16 omavalitsust. Taas
taas toimus Tallinna linnahalli visioonikonkurss, kuhu laekus 47 tööd. Noored arhitektid pakkusid välja ideid alates linnahalli andmisest lastele, kuni selle looduse hooleks jätmiseni. Milline neist aga teostuda võiks? Linnahalli vaba mere visioon, millega Tallinnas välja tuldi, ehmatas inimesed taaskord arutlema linnahalli tuleviku üle. Noored arhitektid Mari Möldre ja Merilin Kaup panid koos Tallinna strateegiakeskusega käima visioonikonkursi. Eesmärk oli koguda võimalikult palju ideid esialgu ja strateegiakeskusega koos lootsime, et sellest saaks ka sisend nende visioonikonkursile, mis on siis põhjalikum ja juba nagu detailsem. Mulle meeldisid näiteks sellised linnahalli järkjärgulise renoveerimise üheskoos taastamise mõtted, kus siis võib-olla kõigepealt avatakse see inimestel, antakse kasutada ja siis selle käigus katsetatakse läbi erinevaid kasutusi ja need otsused tehakse niimoodi aega mööda võib-olla. Pakuti mitmeid uusi funktsioone linnahallile. Pärast Tallinna merevisiooni oli arutelu linnahalli ümber üsna mustvalge. Kas taheti lammutada või täielikult taastada? Taastamine on muuseas ka muinsuskaitse nõue. Linnahall on riigi kaitsal, mälestisena, mis tähendab seda, et ideaalis peaks ta säilima terviklikult. Praegu on käimas linnahalli tehniline ekspertiis. See peaks valmima järgmiseks aastaks. Siis saab selgemaks, milliseid muutusi linnahallis saab teha. Me vaatame seda avarama pilguga, et kas ja milliseid muudatusi seal võiks teha. Et linnahall kui selline megastruktuur mõneti ei taha olluda sellistele konventsionaalsetele ruumiideedele ja äriplaanidele. Ehk et seda nagu kindlat tulevikku, mis oleks nii majanduslikult teostatav kui ka siis võib-olla ruumiliselt jätkusuutlik, seda täna ei ole. Me oleme olukorras, kus me peame pakkuma erinevaid valikuid nii linnahalli säilitamiseks, nii linnahalli osaliseks rekonstrueerimiseks, võib-olla ka selles suunas, et linnahall säilib tänasel kujul, aga on vahe kasutuses. Seega arutelu linnahalli tuleviku üle jätkub veel järgmiselgi aastal. Alates esmaspäevast 6. maist kuni augusti keskpaigani jääb Kopli suunda teenindama ajutine trammiliin number 1, mis liigub marsruudil Kopli linnahall. Ajutisel tagasipöörde ringil Skoone Bastioni staadionil asub sellel perioodil linnahalli peatus, mis jääb trammi number 1 lõpppeatuseks kesklinna suunal. 6. maist kuni augusti keskpaigani rajatakse mere puiesteele ja põhja puiesteele vanasadama trammide ehitamise käigus rööbasteed ning kontaktvõrgud. Trammid number 2 ja 5 ei sõida. Täpsem info Tallinna kodulehel. Kalamaja muuseum pärjati Euroopa muuseumite aastaauhindade kaalal Portugalis Sileto auhinnaga, mida antakse muuseumitele, kelle põhitegevuseks on kohaliku kogukonna kaasamine ja nende pärandi väärtustamine. Sellised auhinnad, nüüd väga üle-euroopaline auhind, kindlasti toob siia muuseumisse jälle uusi inimesi, kes tahaks kaasa teha, kes tulevad oma ideedega, pakuvad ja ongi see, me oleme avatud sellele, et see ongi see kogukonna muuseumi mõte, et inimesed võiksid tulla ja avaldada oma ideid, mitte ainult käia muuseumis ja vaadata, aha, siin klaasidega on see. Kalamaja muuseum sündis omal ajal kogukonna muuseumina, millega kohalik rahvas on väga hästi kaasa tulnud. Kogukonna muuseum peab muutuma koos kogukonnaga. Ehk siis meie jälgime, milline see kalamaja on ja mida ta tahab ja millised inimesed siin on ja tuleme sellele vastu. Neljapäeval avatakse Tallinna 13-19-aastastele noortele kandideerimine õpilasmalevasse. Kuna eelnevatel aastatel on malevakohad täitunud minutitega, tasub registreerimislingi avamise kella ajal kõigil huvilistel stardivalmis olla. Tänavu pakub Tallinna õpilas malev võimalust suvel rakendust leida tuhandele noorele. Malevarühmadele annavad tööd erinevad Tallinna linnaasutused, aga ka 40 eraettevõtet. Võidavad mõlemad osapooled. Asutused saavad hooajatööd tehtud ning noored kogemuse võrra rikkamaks. Need noored saavad siis esmase töökogemuse ja lisaks tegelikult saavad nad meie malevast palju rohkem, et nad saavad ka oskuse teiste kaaslastega arvestada, nad õpivad vastutustunnet. Tatteri sõnul on noorte töökasvatus malevas enamasti tänu rühmajuhendajatele head vilja kandnud ning tööandjad on väga rahule jäänud. Loomulikult
satub malevarühmadesse ka noori võib-olla, kes alguses reha kõrval niimoodi kenasti seisavad või seda reha püsti hoiavad. Aga meil on noortega kaasas ka koolitatud professionaalsed rühmajuhendajad, kes neid noori siis motiveerivad. Üldiselt on tööandjad rahul ja töö saab väga korrektselt tehtud. Ja meil on olnud pigem nagu probleeme vastupidi, et näiteks on planeeritud malevarühm kestma 3 nädalat, aga noored teevad töö ära juba 2 nädalaga. Nõmme linna osas saab näiteks tööd tänavu 48 noort. Alati on need kohad täidetud. Tööd jagub õnneks või kahjuks alati. Põhiliselt on tegemist selliste lihtsamate heakorra töödega, et lõikavad võsa, riisuvad ja koristavad siis selliseid ebaseaduslikke prügilaid. Noomi oli möödunud suvel malevas esmakordselt ning vaatamata sellele, et maleva töötasu oli madalam. Tema varasemast sissetulekust ettekandjana meeldis talle malevas rohkem. Väga meeldis, see oli midagi hoopis muud, mida ma ootasin ja sellepärast kohe tahtsin ka aktiiviga liituda. Mulle meeldis, et need maleva traditsioonid, mis teevad selle nii eriliseks ja need inimesed seal ja need uued sõbrad, kes sa seal endale leiad alati. Töökogemuse mõttes oli ka väga tore, niimoodi hästi selline mitmekülgne, et ei pidanud kogu aeg ühte sama tööd tegema. Registreerimisega tasub kiirustada, kuna kohad täituvad minutitega. Malevarühmade nimekirja koos täpsema infoga leiab õpilas maleva veebilehelt malev.ee. Tehnoloogia on jõudmas meie igasse eluvaldkonda ja juba mai lõpus jõuab tallinlasteni uus tehnoloogiline rännaklavastus Haihtuv Tallinn. Etendus viib publiku kohtadesse Tallinnas, mida sellisel kujul varsti enam ei ole. Ellu jäämiseks vajab linn murenenud nurki, pimedaid sopikesi. Linn vajab ellu jäämiseks paralleelmaailmu. Mitte sirgeid magistraale ja terviklahendusi. Tõeliselt elus on ainult metsik linn. Aga mis juhtub siis, kui Tallinn ehitab ja arendab, kuid vaba pind ja metsikus sealjuures haihtub? Seda uurib Vatteatri uus rännaklavastus Haihtuv Tallinn. Ja siin Paljassaarel ongi üks neljast asukohast, mis meid läbi Tallinna rännakule viib. Haihtuv Tallinn on igal pool me ümber, ta muudku haihtub ära. Linn on täis ägedeid kohti, aga mis on nii-öelda haihtumise ohus, mis on jäävad kas arendusele ette või leiavad uue funktsiooni. Me oleme Tallinna linnas kohtades, kuhu võib-olla iga inimene iga päev ei satu. Mina olen Tallinnas elanud 52 aastat ja loomulikult jah, ta on kohati haihtuv ja uuesti sündiv. Rännaklavastus on jaotatud 8 osaks. Esimene vaatus viib Tallinna vaikselt haihtuvatesse, ent erilistesse keskkondadesse. Paljassaarde, Vineeri tänavale, Ülemistesse ja Maarjamäele. Kusjuures publikul on ka igas asukohas väga oluline ülesanne täita. Telefoni tulevad publiku jaoks ülesanded, mida nad täitma peavad ja mina pean neid käivitama, siis siin on selline risk, et kas see tehnika allub meile. Publik peab tegema põhimõtteliselt filmi. Ta peab olema operaator ja peab veidike ka sisse lugema. Valmis filmi näeb publik juba teises vaatuses. Lavastuses teevad kaasa Elina Reinolt, Loviise Kopper, Meelis Põdersoo ja Margo Teder. Haihtuv Tallinn esietendub Vatteatris 30. mail. Linn ise võib olla ka metsik tegelikult. Et inimene ei peaks muutuma linna nägu, vaid linn peaks muutuma ikka rohkem inimese nägu. Ilm läheb jahedamaks ja lubatakse ka lörtsi, aga vaatame üle, milline ilm ootab meid lähipäevil Tallinnas. Teisipäeval ootab meid ees selge päikeseline ilm, puhub põhjatuul, sooja tuleb 2-8 kraadi. Kolmapäeval tuleb vahelduva pilvisusega ilm, tuul puhub kirdest ja idast. Õhusooja lubatakse 2-7 kraadini. Neljapäeval paistab päike, tuul pöördub läände, õhutemperatuur ulatub 3-9 kraadini. Aitäh, et vaatasite Tallinna uudiseid. Kõiki meie lugusid saate järele vaadata ka YouTube'i Linnameedia kanalis. Lõpetuseks pakume aga silmailu Kadrioru pargi Jaapani aiast, kuhu tasub just neil päevil õitsemist nautima minna. Kohtumiseni!